हंदक पांगथोकदौरिबा मणिपुर पुलिस की रिक्रूटमेंट याउना डॉक्टर नर्स अमदी प्राइमरी ओजा लौबगी थबकता सेंजा थुमजागी मफम अमता लहल्लोय चीफ मिनिस्टर मणिपुर लेंगाक हंदक पांगथोकदौरिबा मणिपुर पुलिस की रिक्रूटमेंट याउना अना लायेंगी लमदा थबक तौनबगी दमकता डॉक्टर नर्स अमदी प्राइमरी ओजा लौबगी थबकता सेंजा थुमजा तौबगी मफम अमता लहल्लोय हाइना ngasi pangthokiba chamaga kunthra mathoi suba Manipur Police ki Rising Day ki thauramda Chief Minister N Biren miyamda thajaba pikhrei ngasi ahanba Manipur Rifles ke period ground da Manipur lainga ki Minister Singh MLA amade Manipur Police ki makok thongba official kaya saruk yaduna pangthokiba Manipur Police ki chama kunthra mathoi suba Rising Day ki thauram singlemna pangthokhe thauram adu period commander Rahul Gupta na lusingba Manipur Police, Manipur Rifles, Home Guard, BDF na chingbage tongan-tongan ba unit ki mass pass contingent taraga taruk na Chief Minister N Birenda General Salute pidu na hogdokhe tungda hongna bi matung ina Chief Minister na period inspection tawkhe madugi matung mass pass aduda saruk yakiba contingent singge salami Chief Minister N Birena saluting batch tagi okay Manipur Police na chahi chama ka kunthra mathoi subagi nungai ba phongdokladuna Chief Minister na hai matam amada laingak gi thabak thoramda aran soi kaya leiramba maramna Manipur Police ase miyamna ki hangoina launaramme adubu ngasi de laingak ki kanglon tapna hongdorok padage Manipur Police ase discipline leiba post ama oiba ngamlaklei masina police ubada miyamna ikai khumnaba utlei miyamga police ka leinaba mari aduki matik phagatlei pumna magasi discipline amagi makhada ethics amasung professionalism khangna thabak tawbadagi ni haike Chief Minister na makata na phongdokibada police ki transfer amasung posting da senja thumjagi mami hekta bada thakha gi wafam ase na thairatuna discipline da chawna akai balak e asigumba thawong ngasi de lenga kasi na fana yamna chumthokpa ngamlei chahi kunlom namsinduna thamlaba Manipur Rifles ke promotion handak ta piba ngamkhrei discipline leiba post amasung khunai ama sagana bohona bada senja thumjagi wafam amata lehenba yaroi handak pangthokadoriba Manipur Police ki recruitment rally da senja thumjagi mafam amata lehelloi yariba makai manung mapan fauna thabak tawganei BDF singge phibam phagana balaingak na paikhat pa yaba thabak sing paikhat kanei handak state lainga ki cabinet mifam na BDF singge tongan ba yaifa thawrangi thabak kaya marum paikhat na ba warep lokhiba du mapung phana chana hanuna ba order thoklei Maduna Manipur ge law and order miyam gi punsi amadi lanthum ngakpada chawba thodang loriba BDF singge matam gi yaifa thorang laingak na paikhat kani haina Chief Minister na laukthok tuna khangan kheng CM na makhata na haiki bade laingak asina khwaidagi nuaitaba ma hairaga de atopa state singda Manipur dagi puthokiba mayai ka ba drug sing phabagi pawase ne masina state asigi mingsa thian bagi machak ama oirei aduna yariba makhai National Highway singda leiriba Manipur Police ki station amasung outpost singda mathau tawriba police personnel singna hena laksin ba mawongda ahing nungthil khaidana thabak pangthokpagi tangai fadaba lai lamdam asibu masak takpada chawba thodang lawduna lakliba Manipur Pony bu awang ba thak amada pukhanaba Manipur Police ke cavalry unit ama hangdoklaga nei sagol tongba police personnel kungi mathakta thamduna Khwairambal kaithel yauna Greater Imphal gi area da ngak sen bagi thabak chathan aba thorang leirei masina marai bakthi ba phibam amada leiriba poni bu kanbada khara makhai de mateng pangba ngamlagani khalle loina na Imphal Jiribam lambi paring da anobo police post manga hangdongna bagi ayaba Union Home Minister na pide haiba wafam su Chief Minister N Biren makhata na phongdokhe ngasi gi thoram adu gi saruk ama oina DGP running trophy for Best Police Station ki ahan mana Bisnupur Police Station ki OC da DGP na commendation certificate yauna sel gi mana Chief Minister na khusin na khe loina na ani suba hum suba takhiba litan amade Lamphel Police Station ki OC singda sel amasung DGP commendation certificate lanthokhe loina na inter battalion contest ke makok mathang takraba ani suba Manipur Rifles Battalion mapan suba Indian Mahila Reserve Battalion amade taruk suba Manipur Rifles Battalion ge commandant singdasu Chief Minister DGP running trophy yauna selamadi DGP commendation certificate khusina khe aroi bada tabiri bapum namak po thagachare